Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus i ja pa pe kita ringan. Seh ka paksana kita ersikap guna bahan PA-nta i bas Minggu tanggal 7 seh 13 Mei tahun 2023. Sope sioge Pustaka Si Badia si jadi bahan PA-nta, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta gelah isampatina kita ngantusi kerna katana si oge kita. Radu ras kita ertoto. Pujin si meganjangna man Kam, o Dibata kami, Dibata si enggo ndilo ras milih kami jadi anak-anakNdu, Dibata si enggo nebus kami bas kuasa dosa, si mpeatanken kami ngaloken kerina kiniulin Tuhan. Bujur Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari ipersadaken Kam kami i bas pertoton dingen arah kataNdu. E maka, ngarap kami i ja pa pe kami, kuasa Kesah Si Badia si nemani kami, si ngajari kami, gelah tep-tep kataNdu si ioge kami, engkuhi kegeluhen kami, desken nakan pertendin si ialoken kami, seh maka ngasup kami nerusken perdalanen kegeluhen kami selaku anak Tuhan, selaku Moria, selaku nande, selaku ndehara i bas jabu kami kerinana. Ngerana Kam, arah PustakaNdu si Badia, kemahenNdu enda pe kuhindu, gelah banci nuriken kata dingen kebenaren Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken kami enggo ertoto. Amin. Markus, bindu 2 ayat 1 seh 11, enda me si jadi oratenta iogeken kami i jenda nari. Ipepalem Jesus sekalak si pangpangen. Kenca lepas piga-piga wari mulihken Jesus ku Kapernaum. Minter mbar berita maka Ia i rumah. E maka nterem jelma rehen seh maka rumah ndai enggo picet. I lebe-lebe pintun pe nterem jelma. Sanga Jesus ngajar, reh empat kalak dilaki ngelanja sekalak si pangpangen. Perbahan picetna rumah, lanai lit dalan naruhken si pangpangen e man Jesus. E maka italangi si empat kalak ndai tarum rumah i babo ingan Jesus, kenca talang itantanna kalak si pangpangen e ras tilamna ku teruh. Ngidah belinna kiniteken kalak enda nina Jesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Piga-piga guru agama si kundul i je nungkun i bas ukurna, "Engkai maka bage kal pangna Ia ngerana? Ia encukuraki Dibata. Ise pe labo ngasup ngalemi dosa seakaten Dibata." Minter ieteh Jesus perukuren kalak enda, e maka nina Jesus man bana, "Engkai maka bage perukurenndu? Apai kin sukahen ngatakenca man kalak si pangpangen enda, 'Dosandu enggo ialemi,' asangken, 'Kekeken, angkat tilamndu, erdalanlah'? Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda." E maka nina Jesus man kalak si pangpangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sanga si e minter ia keke, i lebe-lebe jelma si nterem janah iangkatna tilamna, jenari berkat ia. Mamang kal ate kalak ngidahsa, e maka ipujina Dibata nina, "Langa pernah idah kami kejadin si bagenda." Enda me kata si jadi bahan PA-nta, oratenta, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus alu tema sepengodak sepengole ndahiken dahin Tuhan. Rikutken konteks si genduari banci ikataken Yesus enggo viral. Tanda-tanda sengget, kengasupenna mpepalem kalak sakit, dingen reh teremna kalak si ngikut-ngikut Jesus. Alu bage ngatakenca makana, ku ja pa pe Jesus lawes, minter mbar berita kerna Jesus. E maka dari mulut ke mulut berita e seh janah kerina erlumba maba Kalak si man pepalemenken reh guna mindo penampat gelah ipepalem ras erbage-bage arapen-arapen kalak si reh ndahi Jesus. Arah kata enda ndai sioge kita tema perikop ipepalem Jesus kalak si pangpangen. Arah konteks enda ibabai kita lako ngidah makana kuga kalak si erkiniteken, kuga kita warga GBKP mbangun kula ni Kristus, mbangun GBKP enda arah setiap orang percaya. Selaku perayaken tahun gerejanta, jemaat menjadi pelaku aktif. Arah si enda tangkas teridah piga-piga kelompok, piga-piga kejadin si ituriken i jenda. Si pertama, Jesus enggo seh ku bas sada rumah i Kapernaum. Nterem, berjubel ya, berjubel orang-orang yang mengikut Jesus. Ketika di dalam sebuah rumah, enggo banci sibayangken rumah e, pintunna kuga, la ngenca rumah ndai enggo dem, bas teras, bas kesain, bas pintun e. Terbatas kal enggo akses guna njumpai Jesus ku bas rumah. Sedangkan banyak sekali orang yang ingin berjumpa ras Jesus. I bas situasi si bage ituriken ndai i jenda. Makana la kurang akal orang-orang yang datang berharap kepada Jesus. Tidak ada rotan akar pun jadi, bagem kira-kira. Ketika pintu tertutup, masih diharapkan jendela bisa terbuka. Tapi si ilakoken, si ituriken ndai empat kalak beliganna lebih asa si e. I jenda ituriken ketika tidak ada lagi kesempatan bertemu dengan Jesus, ada keyakinan iman yang luar biasa dengan mencari cara. I jenda nina, lawes ia ku tarum rumah. Pas i babo ingan Jesus ringan i rumah e. Bukana tarum, pasti bukana tarum, bagem kira-kira. E maka kenca ia ibukana tarum ndai, sepakat dia berempat. Nantan ia menurunkan dari atas ku bas teruh, gelahna pas i adepen Jesus, kalak si pangpangen si iarapkenna malem ndai bertemu dengan Yesus. Ituriken arah teks enda, la ngenca kalak si pangpangen ndai i bas amak, katakenna i jenda ras tilamna e kerina, dalam arti kata sieteh uga mbayangkensa ia kerina empatna berusaha dari bawah naik. Mungkin banyak orang-orang yang menopang, menolong, ngangkat tilam kalak si pangpangen e ndai seh ku das. Memang empat si seh ku das, empat kalak nantansana dikin tilam ndai setiap sudut ya. Persegi panjang setiap sudut, bagem kira-kira ituriken gelah seimbang si ibabana ndai nusur ku hadapen Jesus. Kembali ateta ngidah. Selain yang empat orang sampai ke tarum dingen nantan si pangpangen enda ndai, pasti tidak sedikit, banci sikataken tidak sedikit dia, pasti banyak orang yang bersama-sama, mulai dari bawah, mengangkat, mengangkat, seh maka ku datas tarum, pasti ada carana. Tah kuga ge ibahanna, pasti melibatkan banyak orang sampai ke atas tarum, seh empat kalak si nantansa ndai ituriken Pustaka Si Badia enda. Ngidah si e, Yesus tahu perjuangan yang empat orang enda. Ngidahna belinna kiniteken kalak enda. Jadi, rikutken si enda, la ngenca si pangpangen ndai, karena dia tidak berdaya sebenarnya. Dia punya harapan untuk disembuhkan, tapi dia tidak punya kemampuan, dia tidak berdaya. Tapi banci sikataken, tidak hanya iman orang yang sakit, tapi Iman orang-orang yang di sekitarnya yang ikut berjuang untuk mengusahakan kesembuhannya, khusus i bas teks enda, empat kalak ningen ndai, pasti perjuangan empat orang itu tidak hanya dari tenaga, kesehatian, sepengodak sepengole, bersinergi ia empatna, tapi lebih asa se, iman percaya mereka, yakin dengan cara ini bertemu dengan Jesus, Jesus mpepalem kalak si sakit enda ndai. Enda me si ateta siidah, kuga Jesus hadir ku Kapernaum, ringan i bas sada rumah, uga teremna kalak ngarak-ngarak Jesus, dingen harapan orang-orang yang bertemu dengan Yesus, mereka datang semua dengan harapannya, termasuk si pangpangen ndai dingen empat kalak si nantansa. Enda me si pertama. Si peduaken, apa respon orang banyak? Kai respon kalak si nterem rikutken situasi dingen kejadin enda? Jenda jelas kataken guru-guru agama kalak Jahudi si kundul i je ras kalak si nterem merespon apa yang Yesus ucapkan. Sebab Yesus ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Karena pemahaman orang banyak memang besar dosa itu berhubungan dengan penyakit. Janah Yesus atena menyatakan dirinya sebagai orang yang berkuasa dalam tanda petik, Anak Dibata, Anak Manusia persuruhen Dibata. Yesus menyatakan identitasnya, ise ia arah kata-kata yang dia ucapkan. Kata Yesus adalah berkuasa, karena Yesus berkuasa. Respon kalak Jahudi ras piga-piga guru agama si i je ituriken enda ndai, ia la setuju, banci sikataken la setuju nandangi kai si ikataken Jesus, e maka nungkun ia. Rikutken si enda ndai, ikatakenna, "Engkai maka bage kal pangna ia ngerana? Ia ncukuraki Dibata, ise pe labo ngasup ngalemi dosa seakatan Dibata." Ya, benar. Karena mereka tidak tahu dan tidak paham bahwa Yesus adalah Allah. Yesus persuruhen Dibata guna nusur reh ringan i doni enda guna nebusi ngalemi. Ngatakenca makana kuasa Yesus tidak hanya ketika di kayu salib ngalemi dosa jadi kahul manusia, tapi ketika dia hidup juga kuasana ngasup ngalemi salah dosa. Si peteluken ateta uga ka Yesus merespon percakapen antara kelompok guru-guru agama ras Jesus yang menyatakan dirinya. Maka nina Yesus alu permainan, alu kata-katana ngatakenca, "Apai kin sukahen ngatakenca, dosandu enggo ialemi, ntahsa, kekeken, angkat tilamndu, erdalanlah." Ini hal yang praktis. Sikataken si enda, sikataken Yesus tangtangna adalah persoalan teologis. Jadi si dua enda ateta siidah ya. Persoalan teologis dengan kuasa Yesus mampu menyembuhkan, dengan status Yesus selaku Anak Dibata, selaku persuruhen Dibata, mempunyai kuasa untuk ngalemi. Ini persoalan teologis yang Yesus mau nyatakan i tengah-tengah kegeluhen kalak si nterem. Tapi arah percakapen Yesus enda ndai, ya, orang-orang si nterem, khususna guru agama, erpengakap, berharap hanya hal praktis. Kuasa Yesus dalam arti kata kemampuannya menyembuhkan ras lain sebagainya. E maka, i je me petandaken Jesus dirina selaku Anak Manusia persuruhen Dibata. E maka iulihi Yesus secara praktisnya ketika teologis itu, teologia itu dinyatakan sebagai dasar, sebagai palas untuk menyembuhkan, e maka praktisna ndai si ikataken i jenda, e maka nina man kalak si pangpangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, bangkitlah, angkatlah tilamndu," artinya dia punya kekuatan tidak hanya menopang tubuhnya, tetapi juga ngangkat baban si mberat, emkap tilamna, jenari mulihlah ku rumahndu. Ertina ngatakenca, dia sudah berani bisa berjalan dan hidup seperti orang biasa. Lanai membutuhkan pertolongan orang lain dalam arti kata, empat kalak si nantan ia ndai si mbuka tarum rumah seh namakensa ku depan Yesus. Kejadin enda isaksiken kalak si nterem, si ringan i bas rumah ndai, si berjubel picet ndai, seh makana nina i jenda kalak sanga si minter keke kalak si pangpangen ndai. I lebe isaksiken jelma si nterem, i lebe-lebe nterem jelma. Jenari iangkatna tilamna, berkat ia, artinya apa yang Yesus perintahkan dia lakukan. Yakin taat ia, e maka ipujina Dibata. Kalak si nterem pe i je ngidahsa, langa pernah idah kami kejadin si bagenda. Ya, enda me bahan PA-nta, alu ngajuk kita bagi si ikataken kami ndai mbangun kula ni Kristus, emkap gereja. Uga Moria GBKP ikut muat bagin, memberi diri, memberi hati, memberikan semua talent yang sudah dia terima dari Tuhan. Arah ukurna, arah mengasah rasana, empatinya untuk orang lain, arah tenaga, kiniliten si bas ia, banci ipakekenna guna erguna man kalak si deban, khususna Kinirajan Dibata i doni enda, arah gerejana, arah kulana. E maka bagi harapen PA-nta meteh perbahanen empat kalak dilaki nantang kalak si pangpangen jumpa ras Yesus, kita pe banci ngusih. Mungkin sudah banyak hal-hal yang kita lakukan membawa orang kepada Yesus. Mungkin dua kalak, mungkin empat kalak. Bagaimana kita bersinergi? Sepengola-sepengola ndahiken dahin Tuhan. Alu mereken dirinta guna mbangun GBKP gelah reh ulina. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i japa pe kita ringan. Mari bersama-sama bersinergi. Ras-ras kita, la banci kita sekalak-sekalak. La cukup gegehta, la bias kepentarenta, la bias gegehta guna mbangun gereja enda alu sisada amin uga pe pintarna kita, uga pe gegehna kita, tapi kita membutuhkan orang lain. Uga kita bersinergi. Esensi dari sinergi nina Stephen R. Covey adalah menghargai perbedaan, menghormati, membangun atas dasar kekuatan, menutup kelemahan. Artina ngatakenca, enggo isehken gerejanta. Erbage-bage minat pelayanan, ya. Bas diri tena, piga-piga PA, kali PA SOPC enda, melala potensi diri. Uga kita mempersembahkenca seh banci mbangun kula ni Kristus. Ras-ras kita, bersama-sama kita, menjadi tim yang solid kita, desken empat kalak enda ndai. Si ilakukenna nandangi kalak sakit, nterem kalak-kalak sakit, la ngenca sakit kula, pertendin, ekonomi, perbeben-perbeben kegeluhenta, si memang harus kita topang, harus sitantan. I bas kekuatenta, banci lit kelemahenta, tapi i bas kelemahenta ikuhi Dibata kengasupen-kengasupen man banta sekalak-sekalak. Jadi senina-senina Moria, arah PA-nta enda mari kita memberi hati, memberi diri untuk mbangun kula ni Kristus, gereja GBKP enda. E maka arah diskusinta ras aksinta, ya, enggo sidat erbage-bage pilihen talenta gelah kita ikut aktif muat bagin i bas pelayanan GBKP enda. Mari sikuhi, mari sipersembahken, mari sicidahken bersama-sama bergandengan tangan. Selamat er-PA, ertoto kita. Gendek kata Tuhan si enggo banci radu ras kami ndengkehsa, irenungken kami seh makana banci bagi kalak si pangpangen ndai. Keke ngangkat tilam dingen erdalan, kami pe keke semangat kami guna berjalan bersama setiap orang percaya guna erberita naksiken keleng ate Tuhan. La ngenca kami jadi objek pelayanan, kami pe menjadi pelaku pelayanan. Sepengodak-sepengode kami, asa ngasup gegeh kami desken empat kalak si nantan kalak sakit ndai. Nterem kami Tuhan, mere diri kami guna mbangun kulaNdu i tengah-tengah doni enda. Terpuji Kam si mada gereja, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.